Well, there's a will, there's a way, kinda beautiful. And every night has a state so magical. Y aquí estamos en nuestro set de slime. Bueno, de hecho no es el set de slime. Pero bueno, y adivinen con quién estoy. ¿A que no saben? Va a aparecer aquí. Con Demian. Ya tenía mucho tiempo que no venía al canal, ¿verdad? Ya era como, demasiado tiempo. Creo que la última vez que apareció fue con su mechoncito acá, de color azul. Pero bueno, pues el día de hoy vamos a hacer slime sin pulgares. Vamos a amarrar los pulgares con una cinta que por aquí yo dejé. Basta primero. Doble así, como si estuvieras en una cuarta. Me dices si te aprieto. La idea de este reto es hacer slime sin utilizar los pulgares, que va a ser un gran reto. Ahora, producción, las tijeras. Siento raro. Entonces te aprieta. No, pero siento raro sin un pulgar. ¿Te aprieta? No, es que siento que sí te aprieta, pero no me aprieta. Bueno, ahora lo otro. Hacemos un poco porque siento que se te va a apretar. ¿Te aprieta? No. Ahora tú lo haces así. Y bueno, pues aquí ya estoy con las manos amarradas. Solo lo anterior lo hacía solo por burlarme de que él no podía, pero pues. Y ahora pues vamos a empezar a hacer el slime. Vamos a ir paso a paso. Si todavía no saben hacer slime, pues vayan a mis videos anteriores que yo he explicado. Sí, me siento como T-Rex. Pero ya. ¿Cómo agarras el teléfono? Bueno. Y ahora pegamos los platos aquí abajito con cinta para que no se nos vayan a mover, y eso va un poco... va a ser más difícil el trabajo. Pero bueno, pues vamos a empezar. Listo. Tienes que calcular, echarle la mitad de agua y la mitad de pegamento. Ahora. Y agua. No me respirar, ¿eh? Pues calcula. Ay, Diosito. Ay, Dios mío. Sí, no te voy a ayudar porque te vas a ir. ¿De qué color lo vas a hacer? ¿Azul? Ah, entonces. Y aquí tenemos diferentes ingredientes y cada quien va a tener que hacer su slime como quiera. Yo voy a estar haciendo uno, pues, no sé, no sé de qué color lo hago. ¿De morado? Rosa. Azul. No sé, porque tú lo vas a hacer azul, entonces yo no lo puedo hacer azul. Oiga, yo pensé que esto iba a ser más difícil, pero la verdad yo veo que no lo es. Yo pensé que iba a ser más complicado, pero... 20 minutos después. me reitero. A ver, tú detén. ¿Se va a quedar muy oscuro? No se vaya a chorrear. Cuidado con una pintura, no puedes tirar. ¡Se está chorreando esta gota! Y aquí empieza. Ay, es que esto es demasiado divertido porque... Oigan, deberían de hacer esto con sus amigos, hacer diversos retos y todo eso. Oigan, ¿saben qué? Denle like a este video si quieren que Demian y yo hagamos otro video haciendo retos sin los pulgares. O sea, el reto de sin pulgares. Por ejemplo.
you. Aquí está pasando algo medio extraño porque no le ha puesto nada de activador y ya está saliendo como... No sé, es que no. Sigue batiendo. Ah, entonces lo que les decía, que si quieren que Demian y yo hagamos un video haciendo retos sin pulgares, haciendo retos sin pulgares, es decir, así como abrir una botella de agua, cortar, no sé, algo con un cuchillo que no tenga filo. Oigan, este pegamento está medio raro, porque... Ay, ¿qué dice cochinero? Creo que el reto, yo creo que para mí va a ser hacer el slime, porque está saliendo como... El tuyo parece cereal. O leche caducada. Sí. Este envase es bien difícil de abrir, a ver cómo le vamos a hacer. Ay, el de mí me queda más bonito. ¿Ya? Más como mucho señor. ¿Saben qué debería de haber hecho? Debería de haber puesto la solución de lentes de contacto primero, porque no sé qué pasó acá. Y haciendo palmas y arriba ya hay coro que arranca, que dice, bate que bate. Y ahora le voy a agregar un poquito más bicarbonato porque creo que no. Uy, no pude la pintura. Ahí va, miren. Ahí va. ¿Sí, o no? ¿Qué es esto? A veces es por picar un poquito. Es que a veces me desespero porque no puedo utilizar el pulgar y es como, más que nada, desesperante porque... Y haciendo palmas y arriba hay coro que arranca, que dice, bate que bate. Y aquí el verdadero reto es cuando lo vamos a pasar. Let's get ready to rumble. Normalmente para los slimes ya saben que las hacemos así, Espero que me... Ok. Yo creo que vamos a utilizar una pintura moradita. Ah, tú ya lo pusiste. Tú no le has puesto la pintura. No. ¿Fue porque yo le puse la pintura primero? Sí, yo creo que lo pusimos. Uy. Te digo, sí. Ah, pero ¿cuánto le va? Ah, sí, ya. El de este. Ay, Dios. Yo creo que lo que aguó, no sé, como lo que aguadó el slime de Demian fue la pintura, porque el mío también se estaba pegando un poco más. Porque ahí está, qué bonito color. Ya quedó. Solo era más pegamento y aquí. Ah, ya está bien. Ah, ya le estás cuacuando con la pintura. Ay, la pintura. ¿Aquí no? Sí, a mí sí se me pega, por eso lo estoy moviendo. No, la pintura. Ush, no. Yo creo que ya le voy a echar un poquito más de colorcito para que se vea más bonito. Parece como... Ay, no, se pegó. Se pegó a la... Pega. Ten cuidado porque se te puede... Y déjenme en los comentarios si ustedes han hecho algún tipo de slime. Se pegó la cuchara. Y déjenme en los comentarios cuál slime de los dos va quedando más bonito. Si este, que es el mío, o el mío, o
baile de miel. Espero que les haya súper hiper mega encantado este video. Y si es así, que se suscriban y le den un like. Te invito a que te suscribas para así ser más en la familia Roche Lover y llegar a los 10,000. Así que los espero en un próximo videito. Hasta la próxima. Adiós.